यदा सत्त्वे यदा सत्त्वे यदा सत्त्वे प्रवृद्धे तु प्रवृद्धेतो प्रवृद्धेतो प्रलयम् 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 याति देहभृत् याति देहभृत् याति देहभृत् तदोत्त तदोत तदोत मविदां लोकान् नविदां लोकान् नविदां लोकान् अमलान् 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 प्रतिपद्यते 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 यदा सत्त्वे प्रवृद्धे तु प्रलयं याति देहभृत् तदोत्तमविदां लोकान् अमलान् प्रतिपद्यते When one dies in the mode of goodness, he goes to the highest world. रजसि Rajasi, Rajasi, प्रलयं गत्वा Pralayam Gatva, Pralayam Gatva, कर्मसङ्गिषु Karma Sangishu, Karma Sangishu, जायते Jayate, Jayate, तथा प्रलीन Tata Pralina, Tata Pralina, तमसि Tamasi, Tamasi, मूढयो Mudayo, Mudayo, निषु जायते Nishu Jayate, Nishu Jayate, रजसि प्रलयं गत्वा कर्मसङ्गिषु जायते तथा प्रलीनस्तमसि मूढयोनिषु जायते When one dies in the mode of passion, he takes birth among those engaged in activities. When he dies in the mode of ignorance, he takes birth in the space of ignorance. कर्मण Karmana, Karmana, सुकृतस्याहुः Sukritasyahuhu, Sukritasyahuhu, सात्विकं Satvigam, Satvigam, निर्मलं फलं Nirmalam Phalam, Nirmalam Phalam, रजसस्तु Rajasastu, Rajasastu, फलं दुःखं Phalam Dukkham, Phalam Dukkham, अज्ञानं Ajnanam, Ajnanam, तमसः फलं Tamasah Phalam, Tamasah Phalam, कर्मणः सुकृतस्याहुः सात्विकं निर्मलं फलं रजसस्तु फलं दुःखम् अज्ञानं तमसः फलम् By acting in the mode of goodness, one becomes purified. Work done in the mode of passion results in distress, and actions performed in the mode of ignorance results in foolishness. सत्त्वात् Sattvat, Sattvat, संजायते ज्ञानम् Sanjayate Jnanam, Sanjayate Jnanam, रजसो Rajaso, Rajaso, लोभ एव च Lobha eva cha, Lobha eva cha, प्रमादमोहौ Pramadamoho, Pramadamoho, तमसो Tamaso, Tamaso, भवतो Bhavato, Bhavato, ज्ञानमेव च Jnanameva cha,
ज्ञानमेव च सत्त्वात् सञ्जायते ज्ञानम् रजसो लोभ एव च प्रमादमोहौ तमसो भवतो ज्ञानमेव च From the mode of goodness real knowledge develops. From the mode of passion greed develops. From the mode of ignorance develops. Foolishness, madness, illusion. ऊर्ध्वं गच्छन्ति ऊर्ध्वं गच्छन्ति ऊर्ध्वं गच्छन्ति सत्त्वस्था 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 मध्ये तिष्ठन्ति मध्ये तिष्ठन्ति मध्ये तिष्ठन्ति राजसाः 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 जघन्यगुण जगन्यगुण जगन्यगुण वृत्तिस्था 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 अधो गच्छन्ति अधो गच्छन्ति अधो गच्छन्ति तामसाः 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 ऊर्ध्वं गच्छन्ति सत्त्वस्था मध्ये तिष्ठन्ति राजसाः जगन्यगुणवृत्तिस्था अधो गच्छन्ति तामसाः Those situated in the mode of goodness gradually go upward to the higher worlds. Those in the mode of passion live on the earthly planet, and those in the mode of ignorance go down to the worlds below. नान्यं गुणेभ्य नान्यं गुणेभ्य नान्यं गुणेभ्य कर्तारं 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 यदा दृष्टानु यदा दृष्टानु यदा दृष्टानु पश्यति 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 गुणेभ्यश्च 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 परं वेत्ति परं वेत्ति परं वेत्ति मद्भावं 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 सोऽधिगच्छति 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 नान्यं गुणेभ्य कर्तारं यदा द्रष्टानुपश्यति गुणेभ्यश्च परं वेत्ति मद्भावं सोऽधिगच्छति When we see that there is nothing beyond the three modes of nature or activities, and their supreme Lord is transcendental to all these, more than seers can know my spiritual nature. गुणे नेत गुणे नेत गुणे नेत नतीत्यत्री नदीत्यत्री नदीत्यत्री देही देह देही देह देही देह समुद्भवान् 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 जन्म मृत्यु जन्म मृत्यु जन्म मृत्यु जरा दुःखै जरा दुःखै जरा दुःखै विमुक्तो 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 मृतमश्नुते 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 गुणानेतानतीत्यत्री देही देह समुद्भवान् जन्म मृत्यु जरा दुःखै विमुक्तो मृतमश्नुते When the embodied beings is able to transcend these three modes, he
he can become free from birth, death, old age and this destruction, can enjoy the nectar even in this life. अर्जुन उवाच अर्जुन उवाच अर्जुन उवाच कैर्लिङ्गैः त्रिगुणानेतान् त्रिगुणानेतान् अतीतो अतीतो भवति प्रभो भवति प्रभो किमाचार कथं चैतां त्रीन् गुणान् अतिवर्तते अर्जुन उवाच कैर्लिङ्गैस्त्रिगुणानेतान् अतीतो भवति प्रभो किमाचार कथं चैतां त्रिगुणानतिवर्तते Anjuna inquires, O my Lord, by what symptoms is one known who is transcendental? To those more, what is his behavior, and how does he transcend the modes of nature? श्रीभगवानुवाच श्रीभगवानुवाच प्रकाशं प्रकाशं च प्रवृत्तिं च प्रवृत्तिं च मोहमेव च पाण्डव न द्वेष्टि न द्वेष्टि सम्प्रवृत्तानि सम्प्रवृत्तानि न निवृत्तानि काङ्क्षति श्रीभगवानुवाच प्रकाशं च प्रवृत्तिं च मोहमेव च पाण्डव न द्वेष्टि सम्प्रवृत्तानि न निवृत्तानि काङ्क्षति Shri Bhagavan says, he who does not hate illuminous attachments and delusion, when they are present not longing, or them what they disappear, who is seated like one unconcerned. उदासी नवदासीनो गुणैर्यो न विचाल्यते गुणावर्तन्त इत्येवम् योऽवतिष्ठति नेङ्गते उदासीनवदासीनो गुणैर्यो न विचाल्यते गुणावर्तन्त इत्येवम् योऽवतिष्ठति नेङ्गते Being situated beyond these material reactions of the mode of nature, who remains firm, knowing that the modes alone are active, he who regards all like pleasure
समदुःख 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 सुखस्वस्थ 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 समलोष्टास्म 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 काञ्चनः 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 तुल्यप्रिया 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 प्रियो धीर प्रियो धीर प्रियो धीर तुल्यनिन्दात् तुल्यनिन्दात् संस्तुतिः न संस्तुतिः न संस्तुतिः समदुःखसुखस्वस्थः समलोष्टाश्मकाञ्चनः तुल्यप्रिया प्रियो धीर तुल्यनिन्दात्मसंस्तुतिः Look on a lamp of a stone and a piece of gold with equal. I who is wise and holds praises and blames to be the same. मानापमा Mama pama, mama pama, नयोस्तुल्य nayostulya, nayostulya. तुल्यो मित्रारि Tulyo mitrari, tulyo mitrari. पक्षयोः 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 सर्वारम्भ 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 परित्यागी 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 गुणातीत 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 स उच्यते स उच्यते स उच्यते मानापमानयोस्तुल्य तुल्यो मित्रारि पक्षयोः सर्वारम्भ परित्यागी गुणातीतः स उच्यते Who is unchanged in honor and dishonor, who treats friend and foes alike, who has abandoned all results based on takings. Such a man is said to have transcended the modes of nature. मां च यो Mam chayo व्यभिचारेण vyabhicharena vyabhicharena भक्तियोगेन bhakti yogena bhakti yogena सेवते sevate sevate सगुणान् sagunan sagunan समतीत्यैतान् samadityaitan samadityaitan ब्रह्मभूयाय brahma bhuyaya कल्पते kalpate kalpate मां च यो व्यभिचारेण भक्तियोगेन सेवते सगुणान् समतीत्यैतान् ब्रह्मभूयाय कल्पते One who is engaged in full devotion, service, who does not fall down in any circumstances at once transcends the modes of material nature and thus comes to the level of Brahman. ब्रह्मणो Brahmano, Brahmano, हि प्रतिष्ठाहम् हि pradishtaham, हि pradishtaham. अमृतस्य Amritasya, amritasya, व्ययस्य च vyavasya cha, vyavasya cha, शाश्वतस्य shashvatasya, shashvatasya, च धर्मस्य cha dharmasya, cha dharmasya,
सुखस्यैकान्ते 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 कस्य च ब्रह्मणो हि प्रतिष्ठाहम् अमृतस्याव्ययस्य च शाश्वतस्य च धर्मस्य सुखस्यैकान्तिकस्य च I am the base of Brahman, which is the rightful state of ultimate happiness, and which is immortal, imperishable, and eternal. इति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे गुणत्रयविभागयोगो नाम चतुर्दशोऽध्यायः। In the Upanishad of Srimad Bhagavad Gita, the scripture of yoga, dealing with Brahma Vidya Yoga Shastra, the science of Brahman, the supreme absolute in the form of Sri Krishna, Arjuna Samvada, dialogue between Sri Krishna and Arjuna. This is the 14th chapter named Gunatraya Vibhaga Yoga, the yoga of diversion of the three gunas.